Битарты Вячеслав фембӕлд Китайаг-Уырыссаг базарадон палатӕйы президент Юрий Носенкоимӕ. Ӕмбырды ма архайдтой хъӕууон хӕдзарады къабазы специалисттӕ ӕмӕ хицауады уӕнгтӕ. Битарты Вячеслав куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй республикӕйы разамынд архайы амалхъомады йӕхи чи фӕлвары, уыдонӕн хъӕугӕ ӕххуыс кӕныныл. Фембӕлды ма ӕрдзырдтой регионы экологон ӕгъдауӕй сыгъдӕг холладжы кондадыл, кӕсагдарӕн ӕмӕ фосдарӕн куыстуӕттӕн. Уый, Битарты Вячеславы ныхӕстӕм гӕсгӕ, хорзырдӕм сахаддзӕн нӕ республикӕйы социалон-экономикон рӕзтыл. Уыимӕ ма фӕзындзӕн куысты бынӕттӕ. Фӕлварӕны хуызы ӕмгуыстады бадзырдтӕ бафыстой цалдӕр инвесторы нӕ регионы кӕсагдарӕн хӕдзарӕдтимӕ. В республике в последнее время очень активно развивается рыбоводство, животноводство, так и увеличивается поголовье как крупного рогатого скота, так и мелкого. В республике за последние 2 года увеличивается количество урожая зерновых культур. Поэтому есть спрос на корма, есть сырье для кормов. И мы будем рады тем инвестициям, которые готовы в республику сделать для того, чтобы производить здесь, на территории республики, корма как для животноводства, так и для аквакультуры тоже. Сейчас вот в Министерстве сельского хозяйства ведется большая работа по поводу того, чтобы разработать программу развития рыбоводства в республике. Я надеюсь, что это состоится. Мы получим такую программу. И мы собираемся дальше создавать все условия для инвесторов, которые будут заниматься рыбоводством в республике.